Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni pen Zehtan hun sungah a nipi nihna ahi hi. A nipi masa lai-in ah Topa Jesu dawimangpa'n a zetna thu i thei hi. Tu-in ah Topa Jesu a mel a kikhelna thu Lai Siangtho sungah i thei leuleu hi. Tuni a sim lungdamna Lai Siangtho pen Matthew a lian 17, a neu 1 pan 9-na hi-in ah, hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu a mel a kikhelna thu ahi hi. Tua sungah i et ciangin ah Topa Jesu a mel a kikhelna pen Topa Jesu in mual tungah Peter tawh, James tawh, a sanggampa John tawh amau teng thum samin a kahtohpih ciangin ah, tua teng thum in ah Topa Jesu a mel a kikhelna mu in, tua a muh ciangin ah tua Topa Jesu gei-ah zong Moses le Elijah a omna thu zong i thei hi. Tua ahih manin ah hih a mel kikhelna in ah bang theisak hiam? Topa Jesu pen Pasian Tapa taktak ahihna, eite i up, i muan, i zuihpa in ah hih bangin ah vangliatna nei hi ci. Ama i vangliatnate a muh nadingin ah Topa Jesu in a nungzuipite tungah a kilang ahi hi. Kei kua ka hiam ci-in ah a kilak ahi hi. Tua ahih manin ah hihte i et ciangin Lai Siangtho masa sungah, Piancil Lai Siangtho a lian 12, a neu 1 pan 4-na sungah Abraham pen Pasian i a sapna thu i thei hi. Pasian in ah ama omna panin ah mun khat, gamdang khatah va paikhia in, minampi kong suaksak ding hi ci-in ah pai in ah a sapna, Pasian i a sapna. Tua ahih manin Pasian i kammal pen Abraham in upna tawh a zuih tak ciangin ah amah pen minampi hong suak hi. Lai Siangtho nihna, Timothy nihna a lian 1, a neu 8 pan 10-na sung ahi hi. Tua sungah bang muh hi hiam? Mi siangtho Paul in ah Pasian in ei pen a siangtho dinga hong deih hi ci. Ama hong sapna. Tua ahih manin i nuntaknate ah amah Pa Pasian a siangtho mah bang eite zong siangtho ding. Tua bangin ah i siangtho khit ciangin ama siangthona, ama vangliatna mu ding ci-in ah hong sam ahi hi. Tua hih Lai Siangthote i et ciangin Pasian in eite khat ciat hong sam hi. Tua hong sapna pen eite in ah haksatna tampi om in ah, tuate kantan in ah ama nung i zuih ciangin ah hih vangliatna, ama minthanna mu ding ci-in ah hong theisak hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat hong sap ciangin ah zong eite in upna i neih ciangin tuisawpna i sang a, ama nung i zui hi. Nungzuipite zong a min in ah a sap ciangin ah Peter, James, John a cihte amaute in zui pah a, tu-in ah zong mual tungah kahtoh ding ciangin ah Peter tawh, James tawh, John tawh a sapte amaute in zui hi. Tua a zuih ciangin ah Topa Jesu i vangliatna, a mel a kikhelna mu hi. Tua a muhna ah nopci mahmah ahih manin Peter in ah, Topa aw, nang ading buk khat, Moses ading buk khat, Elijah ading buk khat kong lamsak ding hi ci lai hi. Cihnopna ah Pasian i vangliatna i muh ciangin ah bangzah ta in ah nopsak huai hiam cih pen hih Lai Siangtho in ah teltakin hong theisak hi. Tuni in ah eite in ah zong i nuntaknate tuisawpna i ngah khit ciangin, upna kiciamna i neih khit ciangin, Topa Jesu nung i zuih ciangin haksatna om mah taleh ama vangliatnate i nuntakna i muh theih ciang bekin ah lungnopna om ding hi. Tuni in ah i Topa Jesu in ah a vanglian takpi hi. A gualzo takpi hi. Sihna pan a thokik takpi hi. A vang a tang hi. Ahi zongin ah tuate en i mu hiam, i mu kei hiam cih i kisittel ding kisam hi. Tua banah Moses le Elijah tawh a omna zong Peter in mu hi. Tua ahih manin hih a nopcitna, vantung gam i nopcitna pen Peter in ah a mit in mukhol ahih manin ah eite tungah genkhol thei ahi hi. James in zong mu hi, John in zong mu hi. Tuni in ah Lai Siangtho tungtawnin eite tungah hong hilh hi. Tua ahih manin ah eite in zong tuate i muh theih kul hi. I nuntaknate Topa Jesu nung i zuih leh, itna i neih leh, hehpihna i neih leh, amah nung i zuihna hangin a dang nate i nusiat ngam leh Abraham bangmah in, Paulu mah bangin, tua bangin ah ama i hong sapna sungah kiptakin i zuih leh eite in zong tua minthannate i ngah ding hi. Tua lungnopnate i ngah ding hi. Ama i vangliatna, a mel kikhelna i mu thei ding hi. Tua ahih manin ah amaute in tawlkhat khit ciangin ah tua meipi in hong tuam kik in ah Mosi le Elijah te mu nawn lo hi ci hi Lai Siangtho sungah. Eite zong khat veivei ciangin ah i nuntaknate ah haksatnate in hong tuam ciangin ah Pasian thuphate kimu lo kha thei zel a, tua khit teh i nuntaknate ah Pasian i deihna i zuih ding pen kimangngilh thei kha zel ding hi cih zong hih Lai Siangtho in hong theisak hi. Tua ahih manin ah eite in ah i nuntaknate ah Pasian hong itna, Pasian i hong sapna, eite hong telkhiatna hong piak ding letsongte pen hong mukholsak, hong theikholsak ahih manin ah eite in tuate mansuah lo in ah a tawntung in ah i zuihzawh nang hanciam ni. A diakdiak in ah hih Warwun sung in ah thungetna tawh, pumpi kidekna, antanna tawh, piakkhiatna tawh, tua bangin ah zui lehang, tua hi leh eite in ah i lampi Topa sung lahsa pen mansuah lo in ah a tawntung in ah ama a mel kikhelna mun ah Peter in ah hih lai mun nuam mahmah hi a cih mah bangin ah eite in zong i nuntaknate ah leitungah nuamsa in vantungah zong a nuamsa dingte hi hi. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.